Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam sembuh. Selamat datang di channel Pijat Refleksi Sonai. Kesempatan kali ini Bang Sonai akan mengasih tips cara mengatasi batuk kering, batuk berdahak sehingga yang mengakibatkan sesak napas atau dari batuk mengakibatkan sakit kepada kepala. Oke, perhatikan video ini, tonton video ini sampai tuntas. Jangan lupa tekan tombol like, tekan komen di bawah, dan tekan tombol subscribe. Oke, kita langsung ke titik pertama cara mengatasi batuk. Yang pertama yaitu ada di titik bagian sini ya teman-teman ya. Di titik bagian sini, tekan sini. Tekan di sini 1, 2, 3, 4, 5. Ini lakukan di sini 1-2 menit ya teman-teman, atau 2-3 menit bisa. Oke, silahkan bisa dicoba. Oke, tekan di sini saya sambil merelaksasi diri saya sendiri yang sedang mengalami batuk, yang sedang mengalami pilek, maka saya suka merelaksasi dengan cara begini. Tekan di sini. Oke, sini sambil goyang-goyang. Nah, ini titik yang pertama. Untuk titik kedua yaitu pindah ke sebelah sini ya teman-teman. Sebelah sini ini untuk melancarkan saluran pernapasan ya teman-teman. Nah, kita tekan begini ya teman-teman. Ya, lakukan ini 2-3 menit. Silahkan bisa dicoba, bisa dipraktekkan, bisa kita beritahu teman-teman kita, saudara kita, kerabat kita yang mengalami batuk sehingga mengakibatkan sesak napas atau sakit kepala. Katakan di sini. Ini yang kedua. Terus untuk titik yang ketiga yaitu di area sini ya teman-teman. Di sini kita tekan 1, 2, 3, 4, 5, lepas. Kita bisa ditekan sambil goyang-goyang gini sampai terasa kepada titik sarafnya. Oke, kan lakukan 2-3 menit juga ya teman-teman. Oke, lepas. Ini untuk titik yang ketiga ya teman-teman. Terus untuk titik yang keempat yaitu di area sini ya teman-teman. Nah, di sini ada lekukan. Nah, ini dilakukan ini, kita tekan begini ya teman-teman. Nah, ini sini kita tekan 1, 2, 3, 4, 5, lepas. Ini bisa juga digoyang-goyang begini ya teman-teman. Bisa digoyang-goyang gini. Oke, silahkan yang belum tekan tombol subscribe, tekan tombol subscribe terlebih dahulu. Dan yang sudah tekan tombol subscribe, saya ucapkan terima kasih. Karena tekan tombol subscribe gratis ya. Nah, ini goyang-goyang, ini titik yang keempat. Terus untuk titik yang kelima yaitu di sini. Di sini saya singkat saja ya, karena suka ada yang komen jangan kelamaan, maka di sini saya langsung singkat. Silahkan bisa dicoba dipraktekkan di sini. Nah, di sini. Nah, sini kita tekan 1, 2, 3, 4, 5, lepas. Nah, bisa digoyang-goyang. Sini bisa goyang-goyang, bisa ditekan gini. Lepas. 1, 2, 3, 4, 5, lepas. Nah, jadi cuma 5 titik mengatasi batuk kering, batuk berdahak yang mengakibatkan sesak napas ataupun mengakibatkan sakit ke kepala. Yang mana yang tadi yaitu di area sini, yang kedua yaitu sini, yang ketiga di area sini, yang keempat yaitu di sini, dan yang kelima yang terakhir itu di sini. Silahkan bisa dipraktekkan, bisa kepada teman-teman kita yang mengalami batuk. Semoga bermanfaat. Salam sehat, salam sembuh. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.